Yesu. Uswirat. Mambo. Poa. Ndoche kwa kure kubange genteke. Mbona ngonya kubanga? Nganye tendore. Mete. Customer chigo cherende. Ngonye geti. Nore biga, bwana tubeke ko chaiga. Na livi bikoreka na buya. Ebibiriti bigo bwana tubitanga ni mutu gaiga. Nayo montago etora nanki ebiriti mbiroro. Mete biga biro bikimboreka ini. Roche. Ono mete. Nabona chete ngake sa ubaide. Tararo. Nabe bwana tokonya ne buna nago tebeti. Ono gekena kiroche namwire tenaki. Tikai ngobekire ke gonya gotoberera iga. Tokuna wakirisa abwe ngabone kai gomete ngabona na change rio bugima bwabo. Bugima bwabo ne familia yawe yonse. Toli muri mono. Atonda marendera kini. Tinakura mana gotinaki. Aba no mungaini ororo chogacha kolengerera ukangigorere biashara umete nje konya na tebere bono na ubugima bwana bwa sarikai. Baba tinange kogosali. Nango sali bugima bwabo byumete. Amangana kuante beti. Na chitenga nyalengera liaro sana ngararo. Nchengo kora bo. Ngana kerengera linge kuruguta boli buya nkara. Akenaye nabora ngeti. Nabora ngeti akenepi. Na anendo chesta yo kunya kubange binte biga. Aye no munya biasara mukongo sana. Omete. Aye mbako ngeti. Ubugima lazima abantu tobe toroche. Nabo igo. Toba adwaki. Na lumete bono. Echinyanye chiga bune chiga. Echiga chinene ubona to chibeke kando. Alafu ubo sinini uchibeke kando. Yani nalio mumonta go choko bone ki. Iga echiga kwa mote echiga chinene ayamo ni 10. Obigo bo sinini ayamo isana. Noroche. Wone kero chimixeti ga mwega montore kana ago chai mukiga ko isana ende. Toroche yuna sara. Ndoche toli muri. Kare te bibi asara ebi baide nje no moto mwenye. Ebira manyinga ime. Echibono obento bisikiga kando. Noroche. Alafu bitungo bune biga. Bigo bone to bibekega. Noroche ga. Gega bona bantu babirore. Sina rina bitenene rie metungo. Karago chaiga. Karago chako ichinyanya baka bitungo. Biga umete na itaga ryalo rebiga. Baka kubona ki. No bwate bitungo nyameri. Osi nyamato. Nyamato. Ebiga yeki nyameri ngese. Nyamato. Oh, nyamato ebibono. Igo ukire. Sawa bomete. Kurugutu kumete stedite buru. Abe kente wandi kagara kimbaka kebwate. Kera kingu. Baka kebwate baide. Ebi asare ebi. Ebiga mpaka bibwate baide. Amen. Ebiga mpaka bibwate. Nanden top serious. Sawa? Top serious. Onde tata point out ekyo. Ose osa yugo ago pimete. Tigana mangana yabantu pitigana concentrate ya biashara. Sawa? Biashara na bibira ago konye. Biashara na bibira. Biashara byago. Chita karati ndago tebi. Umete nachit naikaranse gana rengereri narora ngoni chinyanye echi ebitunguo amaembe ndoze kingurende ndigitani kokoro mukimbaka ngurende wetere biashara ebingura turende abasendege gwachira ati ngwangira mande biri baro ende squeeze tolkorengereri insansa okorengereri gurugana nalyo gutseruka buganga ngo ntote bo bwate vision gete entambe amen etiganya sawa konya ebono ndeto concentrate ya biashara sawa lakini kuombile kwende yamo nagotebiga timete ara semechandire mechando kinande ebi biashara ebiga iga mechando kinande igunda hote tegerera nategere iro mwanji urugoro nere ngwete nere ngwete ni ende ubuntu kanana endagara kwalia tembe nkirende ngekebe tumete bintu nganje amafuta mwatumire to karanga risikume amafuta tugutumika nali amache elianto ngwetere tande iga maybe more basani babo kali kende kurwaro boso kanywa amache mwe jirani tenu tinche timuchumu nende no meta amafuta tugutumika bintu ni elianto ali amache aliyo na mimina ora to harali sasa ngotebi ani mwetende konchokana na ramundiga anaka bukindu gitiga yani kwa nyuro bosaro atagotegerera ani akanda gakonya kunjokana na igwa kungati timete arasi michandero ibono nanganto bukimane sumaiga bokarangire getungwe kenyamato umete nabwe ekore kenda yaranga nero egasi umete boso karagera mono umete nande kara kwaragire mono nabende kuiguboro Imineti tindagereti. Uraire nchara na kinde gokurumira. Igoro yari nkondo matari rero. Ikwanzira marago beiga nabo tukotindagereti. Na kiki ungesa bono ekera
kwana rire kuragera bono igoro turagereti ibungo tebi iki mami nabukire barosire chai lakini achire na ngo chikwenye tiogera na ibu ningo chikosibeka na ibu ko tioka bobe ai ya tiokira bobe mpaka ndi tedali kende mnandi ga baida ani mpaka chai go tiogera bobe ani go tioka bobe lakini kwanya ko iko anje njo njaro ndanya kondo ane siro linda afkato tinyinge iga timeti go ana sene chandere timeti ndachi meti gitanda ngiabune giteri tukulire igetanda ngisabono itinata tirio ndoligie bundi acharosi ekini ngiabune gitengo nabo gikorosi gitanda shida teyo ngiabune gitengo inge kunya kulengerera umuntu musimini nge umuntu mane mineti gitanda litukuliri ngiabune gite ngiabune gitaro ni ndo tinkiabune gite ndete mara ko bangitira ngali sekene ocho koreng nombo matali ekemesti ndore mpime ndore guse na bere triple guse double meta shida teyo triple double lakini guse ndo chitwa bikire biashara karatika triple double ngebwatira neti bwata bwango ukabwata ingi ya ga kitobwata ga kitobwa ya kitobwata ngwache tu kaligire ya ga kimapema tobwata pi kwani nje ngwache karanyitarira karanyitarira kakeso bonje karanyitarira mapema ga kinora kibiasara mbira piki lakini bono gusongo chiko piki bire ya tika piki arafu mwana kubwata umenya kunyitiga bono ni yachira ngo kana teswa karanyitarira yake kwa kima kibono gocha kwa baiga kaki ebiasara ndero tuanza ngwalire tio kambikire biashara kaki ndero ngisa kibianzire viranga linde bono kupiki arafu ina kimonto ba ni tinje naya together as one ya ka aseso die yero karanye bwaterera iko ga tabatari ga kyaso gonja kwa niende ndamanya yeme chandere nkia peta itinta twale tinkienda yane buntu kanera nkingo igwera konya koroka tintinda aruka korega ase virengera liebi byoko bwata karaji beka kando abu either kana uranyore pneumonia use malaria gintu bunekyo ngwenda turi tiga gutangania birengero lietueti tunakuwa bwatire gose ya ga kebya ga birengero bibiro rusi pi ka kyaso rusi pi tiga tote wena ki malaria umete kulia mangi na oli skuma mono inabego kotenere malaria ngwenda gwitira ndeke mest maragoba abwa kyora nkole pika ki twara lende chiplani chimbe muna kwa kanje mwe yatali tuna chiplani chimbe karagenda oratema maybe nabora nyore imareli kose pneumonia into bini sawa tinda na hakika nabayerera twara ko semeli umete kirege into no ko semeli kwa yakura pneumonia ngona itisa ngo ngona chikware ngo igwenda style geteiga ekunchoke style geteiga ni erengo enderengo nabayo oranyore pneumonia hizo ni signs za pneumonia sawa ngwenda nemanya aikore biashara tiga kinenda ndike pesa ketaliga ndo se kintomente kende ga tomente nore ngingi keta yoga biasi omena omena iri kumuno ga chinsaga lino gu chingeni chekenye chitaro sa tiga ngende ndikere sana se ketabu sawa lakini neta bimbi ngwaka nande ngesa biashara ni bito kana kwanza montargo chakiro na madeni ukwa kana kwanza yani go yani nkoigora mpaka yani biashara yana nando teisano na customer chikocho sawa embiamo lakini ebi birengerere ebiro byo kararuki oro okakani njina ibekera yanda